Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс. Уе хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд регионы журналисттимӕ. Цавӕр ахсджиаг фарстатӕ лӕвӕрд ӕрцыд республикӕйы разамындмӕ, уый радзурдзыстӕм. Абон иу тыхсын, фӕлӕ ӕнхъӕлын хорз результат раттын. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны сӕйраг къӕпхӕн рауагъдонты зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой химийы, литературӕмӕ, географийӕ. Санитарон домӕнтӕн дӕр рохуаты нӕ баззадысты. Цы фӕлтӕры хсӕн цардысты, цы адӕмыхаттимӕ куыстой, уыдоныл сӕвӕрдтой спектакль. Театрдзаутӕн загътой нӕ ног фембӕлдмӕ. Цӕгат Ирыстоны театралон сезон кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ирон ӕмӕ уырыссаг театрты къӕбицтӕ цӕмӕй фӕхъӕздыгдӕр сты ацы аз ӕмӕ сӕм фидӕнмӕ цавӕр пълӕнттӕ ис? Гыццыл раздӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойы фембӕлд Цӕгат Ирыстоны журналисттимӕ. Регионы разамонӕджы размӕ рахастой республикӕйы цӕрджыты риссагдӕр ӕмӕ ахсджиаг фарстатӕ. Фыццаг уыд медицинӕйы къабазимӕ баст. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бакусын хъӕуы медицинӕйы модернизацийыл. Системӕ фӕткмӕ гӕсгӕ куы куса, уӕд республикӕйы цӕрджыты медицинон ӕххуыс исынмӕ нӕ бӕстӕйы ӕндӕр горӕттӕм цӕуын нал хъӕудзӕн. Медицинские учреждения в республике есть, а системы здравоохранения нет. И далее мы говорим о том, что если есть система здравоохранения или выстроена система здравоохранения, то есть программа ее модернизации и развития. К сожалению, кроме реализации мероприятий национальных проектов, такой программы модернизации и развития медицины пока я не увидел. Вот как только мы ее разработаем, да, это непростая довольно программа, как только мы ее разработаем, да, мы придем к тому, что ездить никуда не надо будет. Надо будет, может быть, на высокотехнологичную, специализированную медицинскую помощь, потому что медицинских центров такого уровня у нас в республике нет, и, к сожалению, мы должны констатировать факт, что не будет. Но выстроив систему здравоохранения уровневую, мы можем снять социальное напряжение и как можно меньше людей посылать на диагностику в те регионы, в том числе и в Москву, о которых вы сказали. Цӕгат Ирыстоны ма бакусдзысты транспортон пълан скӕныны документацийыл. Уый фӕрцы республикӕйы бон уыдзӕн транспорт сног кӕныны программӕты архайын. Афтӕмӕй регион рахиздзӕн транспортон ифтонгдзинады ног ӕмвӕзадмӕ. На сегодняшний момент в республике, я уже не говорю во, Владик... не, я, во Владикавказе, я уже не говорю о республике, нет документов транспортного планирования, основополагающих для того, чтобы организовать транспортное обеспечение. Второе. Нет документов транспортного планирования. Мы не можем не войти, можем не, войти, не входим ни в одну из программ обновления транспорта. Лизинговые программы есть и так далее. Они сегодня действуют на уровне, вся нормативно-правовая база и законодательная на федеральном уровне принята. Не можем войти в программу, не можем обновить транспорт. Нет документов транспортного планирования, мы не понимаем, какие пассажиропотоки во Владикавказе, в значит, межгородской транспорт, какие пассажиропотоки у нас есть, какая пропускная способность наших трасс, дорог и так далее, какая востребованность тех или иных маршрутов. На сегодняшний момент это, к сожалению, из-за отсутствия значит, документов транспортного планирования, это хаотично. Как только мы основные документы разработаем, основные документы, мы можем заявляться на все федеральные, во все федеральные программы. Сергей Меняйло ма фӕнысан кодта республикӕйы социалон-экономикон рӕзты фарстатӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ национ проекттӕ ӕмӕ къабӕзты райрӕзты программӕтӕ хъӕуы бакусын комкоммӕ хуызы. Уымӕ гӕсгӕ фидӕн азы бюджет дӕр нысангонд ӕрцӕудзӕн программӕтӕм гӕсгӕ. Следующий бюджет в основном будет планироваться программным. программным. Вернусь, программа модернизации и развития медицины, программа модернизации и развития образования, программа, модер... программа развития сельского хозяйства, программа развития промышленности, промышленности и производства. И это все составными частями, кроме, в том числе и национальные проекты, вот, или мероприятия в национальных проектах, как раз-таки сегодня ложатся и должны лечь в индивидуальную программу социально-экономического развития Осетии. Ӕндӕр хабӕрттӕм боксы рӕзты центр ӕмӕ боксы уӕлӕмхасӕн залтӕ гӕнӕн ис фӕзындзӕн Цӕгат Ирыстоны. Спортивон комплексты архайыны фадат уыдзӕн сывӕллӕттӕн ацы спорт уарзджытӕн ӕмӕ профессионалтӕн. Сӕрмагонд бадзырдыл кусынц физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад, стӕй боксы федераци. Дзуапдӕттӕг ведомствоты минӕвӕрттӕ бадзырдыл бӕстон ӕрдзырдтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйлоимӕ. Сӕйрагдӕр хӕс ацы спорты хуызы чи архайы, уыдоны нымӕц хӕстӕгдӕр цыппар азмӕ дыууӕ хатты фӕфылдӕр кӕнын. Бокс является одним из самых любимых видов. Цӕгат Ирыстоны бокс у спорты уарзондӕр хуызтӕй иу. Ууыл хорзырдӕм сахадыдта Гасситы Мураты уӕлахизтӕ. Фылдӕр сывӕллӕтты фӕнды ацы спорты хуызы архайын, фӕлӕ залтӕ фаг нӕй. Сергей Меняйлоимӕ фембӕлды рӕстӕг нӕ хъуыдытӕ загътам, боксы центр нӕ хӕххон бынаты саразын кӕй фӕнды, уый. Уым фадат уыдзӕн спортсментӕн ӕмбырдтытӕ аразынӕн. Уӕдӕ боксы залтӕ байгом кӕныны фарстамӕ дӕр не ргом раздӕхтам. Фидӕны плӕнтты байгом кӕнын боксы фондз залы. Сӕ иу байгом уыдзӕн Беслӕны. Федерацийы проекты проект ӕмбырды архайджыты размӕ рахаста, фӕнысан ма кодтой арӕзтадӕн бынат дӕр. Фембӕлды ма ӕрдзырдтой ахсджиаг спортивон мадзӕлттыл. Зӕгъӕм, ацы аз Дзӕуджыхъӕуы ацӕудзӕн боксы изӕр. Архайдзысты дзы Цӕгат Ирыстоны зындгонд профессионалон боксертӕ. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕ цӕттӕ у ацы спорты хуызы райрӕзты архайдмӕ, цӕмӕй дзы фылдӕр фӕсивӕд архайа. Цӕгат Ирыстоны медицинон кусджыты фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕныны тыххӕй 2000 фыццӕгӕм аз рахай кӕндзысты иу милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй парламенты ӕмбырды фехъусын кодта медицинон ӕнӕмӕнг фӕдзӕхстады территориалон фонды разамонӕг Дзлиаты Хъазбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы хъуыддӕгты фӕдыл фарон рахай кодтой милуанмӕ 500 000 сомы. Дзлиаты Хъазбег ма куыд загъта, афтӕмӕй медицинон организацитӕй цы курдиӕттӕ цыдысты, ома кусджыты фӕлтӕрдзинад фӕуӕлдӕр кӕныны фӕдыл, уыдон ӕххӕстӕй бафыстой. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕрджыты бон у прививкӕ скӕнын вакцинӕйы ӕртӕ хуызӕй – гам-ковидвак, ковивак ӕмӕ эпивак коронайӕ. Бирӕтӕ вакцинӕ райсыны фӕнд кӕнынц ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Уымӕн дӕнцӕг Юрий Жирняк ӕмӕ йӕ цардӕмбал. Куыд ӕнкъарынц сӕхи прививкӕйы фӕстӕ, стӕй се нӕниздзинадыл куыд фӕбӕрӕг, уый тыххӕй радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Юрий Жирнякы бинонтӕ ковидӕй фӕрынчын сты афӕдзы размӕ. Кӕд уӕззау хуызы нӕ, уӕддӕр бирӕ рӕстӕг низы аххосӕй нӕ куыстой. Юрий оператор у, ӕрвылбон ӕмбӕлы бирӕ адӕмимӕ. Вакцинаци куы райдыдта, уӕд прививкӕ скодта фыццӕгтимӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм хуызы йӕхи дӕр ӕмӕ йӕ алфамбылай цы адӕм ис, уыдоны дӕр бахъахъхъӕндзӕн вирусӕй. Привился я месяц назад. Прививкӕ скодтон иу мӕй размӕ. Мӕхи ныртӕккӕ хорз ӕнкъарын. Ӕвзӕрдӕм мыл нӕ сахадыдта вакцинӕ. Мӕ цардыуаг нӕ аивта ӕппындӕр. Уырны мӕ, вакцинӕйы руаджы канд мӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейы цӕрджыты бон дӕр у сӕхи тӕссаг вирусӕй бахъахъхъӕнын. Юрийы цардӕмбал Светланӕ иудадзыг йӕ улӕфӕнтӕй сӕйы. Вирус ын кӕд йӕ низыл низ нӕ бафтыдта, уӕддӕр ногӕй фӕрынчынӕй тӕрсы. Сылгоймаг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй дыккаг хатт афтӕ уӕлӕнгӕйттӕй нал аирвӕздзӕн. Светланӕ бинонты хистӕры дӕнцӕг бафӕзмыдта. Вакцинаци ацыдис. Ацыд Спутник V-йӕ вакцинацийы дыууӕ къӕпхӕны дӕр. Я же переболела. Куы фӕрынчын дӕн, уӕдӕй фӕстӕмӕ ма низӕн уыд йӕ дыккаг стӕй ӕртыккаг уылӕн дӕр. Тынг тарстӕн ме нӕниздзинадӕн. Уӕд мын 10%-ӕй фылдӕр нӕ уыдысты хъыгдӕрд мӕ рӕуджытӕ. Вакцинӕйы фыццаг къӕпхӕны фӕстӕ ӕвзӕрӕй ницы банкъардтон, мӕ буары тӕвд не схызт. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕрджыты бон у вакцинӕйы ӕртӕ хуызӕй прививкӕ скӕнын: гамковидвак, ковивак ӕмӕ эпивак корона. Медиктӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, вирусӕй хи бахъахъхъӕнынӕн вакцинаци ацӕуынӕй хуыздӕр ницы ис. Прививкӕ скӕнӕн ис 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Хос ма скӕныны аххосӕгтӕ дохтыр куы нӕ рабӕрӕг кӕна, уӕд, зӕгъӕм, инфекцион ӕмӕ ӕнӕинфекцион низтӕ куы фӕказдӕр вӕййынц, уӕд вакцинӕ гӕнӕн нӕй. Уыимӕ ма прививкӕ кӕнын не мбӕлы ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн дӕр. Вакцинаци ацӕуыны размӕ пациентмӕ ӕнӕмӕнг ӕркӕсы терапевт. На сегодняшний день Ныртӕккӕ нӕ поликлиникӕйы вакцинӕйы фыццаг къӕпхӕн ацыдысты 8 000 адӕймагӕй фылдӕр, дыккаг та 6 000-ӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы коронавирусы ныхмӕ прививкӕ скодтой 43 855 адӕймаджы, уый фыццаг хай. 32 184 та скодтой йӕ дыккаг хай. Куыд ӕй уынут, бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ афтӕмӕй вакцинӕ ӕвзӕр фӕстиуджытӕ нӕ расайы, ӕмӕ адӕмон донӕй кӕнынц прививкӕтӕ. Коронавирусӕй прививкӕ скӕнынӕн Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты бон у хи ныффыссын паддзахадон лӕггӕдты порталы, уыимӕ ма медицинон кусӕндӕтты регистратурӕты. Хуарцауты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы райдыдта иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты сӕйраг къӕпхӕн. Абон рауагъдонтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой хими, литературӕ ӕмӕ географийӕ. Фӕлварӕн дӕттӕн пункттӕ ӕппӕт санитарон домӕнтӕн дзуапп лӕвӕрдтой бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Суинаг химиктӕ ӕмӕ дохтыртӕ рауагъдонтӕ цӕуынц ацы азы фыццаг фӕлварӕн дӕттынмӕ. Афӕдзы дӕргъы хиуыл куыст ӕмӕ цӕттӕкӕнынад. Абон сбӕрӕг кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ. Икъаты Эрикӕйы йӕ сабийы бонтӕй фӕстӕмӕ фӕндыд дохтыр суӕвын. Химийӕ уӕлдай ма дӕтдзӕн биологи ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Чызг фидарӕй уыцы хъуыдыйыл хӕст у ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ къухы кӕй ӕфтынц ӕрмӕст арф зонындзинӕдты фӕрцы нӕ, фӕлӕ ма адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы ахасты руаджы. Абон иу гыццыл тыхсын, фӕлӕ ӕнхъӕлын хорз результат раттын. Дарддӕр мӕ фӕнды медакадемимӕ бахауын ӕмӕ дохтыр свӕййын. Ӕнӕхъӕн афӕдз цӕттӕ кодтон мӕхимӕ, ӕнхъӕлын хорз ратдзынӕн ацы экзамен. Рауагъдонтӕн ӕрбахизӕны барынц сӕ тӕвд, скъоладзаутӕн ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг фӕкӕсынӕн, стӕй уӕд мидтыхстыл фӕтых уӕвынӕн хъус дарынц психологтӕ. Иуӕндӕсӕмкъласонтӕ ацыдысты аудиторитӕм, ссардтой сӕ бынӕттӕ. Сӕ цуры ӕрмӕст ручкӕтӕ, калькулятортӕ ӕмӕ сыгъдӕг сыфтӕ. Ӕртӕ сахаты ӕрдӕгмӕ хъуамӕ райхалой 35 хӕслӕвӕрды. Сӕ ныфс дарынц ӕрмӕст сӕ зонындзинӕдтыл. Мӕхи цӕттӕ кодтон цалдӕр азы. Уымӕ гӕсгӕ абон алцыдӕр кӕй бафтдзӕн мӕ къухы, ууыл гуырысхо нӕ кӕнын. Дохтыры дӕсныйадмӕ фӕнды райсын Мӕскуыйы медицинон институты. Хъуамӕ ацы фӕлварӕны ӕппынкъаддӕр райсон 80 баллы. Алы аудиторийы дӕр ис маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ, сыгъдӕггонд цӕуы агъуыстыты уӕлдӕф дӕр. Сывӕллӕтты ӕдасдзинадӕн ис ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Фӕлварӕн аразджытӕ кълӕсты раттынц амынддзинӕдтӕ, бӕстон сын радзурынц хи дарыны фӕтк, бланкты рӕдыд ма руадзын ӕмӕ рӕстӕгӕй раст спайда кӕныны тыххӕй. Помимо экзаменационных материалов могут находиться только гелевая капиллярная ручка с чернилами черного цвета, документ, удостоверяющий личность. Суинаг абитуриентты ныфс бауадзынмӕ ӕрбацыдысты сӕ ныййарджытӕ. Бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕлварӕны кӕронмӕ, сӕттынц ыл, сӕ хъӕбултӕй къаддӕр кӕй нӕ тыхсынц, уый. Фыццаджыдӕр нӕ сывӕллӕттӕн фӕдзӕхстам, цӕмӕй ма тыхсой. Фӕлӕ раст куы зӕгъон, уӕд ныййарӕг йӕхӕдӕг къаддӕр нӕ мӕт кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллон куы зона ӕмӕ йӕ мад скъолайы кӕрты ис, уӕд ын уый кӕмдӕр ӕххуыс дӕр кӕны. Уымӕ гӕсгӕ ӕз алы фӕлварӕнмӕ дӕр цӕудзынӕн. Ацы аз республикӕйы ЕГЭ ратдзысты 4000 рауагъдоны бӕрц. Уыдон 3 000 ӕрдӕг сывӕллон скъола фесты каст ацы аз. Аттестат райсын та иуӕндӕсӕмкъласонтӕн уыдзӕн ӕнцондӕр. Для того, чтобы получить Цӕмӕй аттестат райса рауагъдон, уый тыххӕй хъӕуы раттын уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕйӕ фӕлварӕн. Дарддӕр та сывӕллон йӕхӕдӕг равзары, цы ахуырад райсын ӕй фӕнды, уымӕ гӕсгӕ ӕндӕр предметтӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ базондзысты дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Абон ма рауагъдонтӕ лӕвӕрдтой фӕлварӕнтӕ географи ӕмӕ литературӕйӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ базондзысты дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм июны та сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕндзысты уырыссаг ӕвзагӕй. Калоты Дзерассӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕртты. Базарадон-коммуникацион райрӕзтӕн Дзӕуджыхъӕу хорз бынат у. Ныхас цӕуы продукцийы импорт ӕмӕ экспортыл. Уый къухы бафтдзӕн Уӕрӕсейы регионты куыстуӕттӕ ӕмгуыст куы кӕной Гуырдзыстон, Армени, Иран, Азербайджан ӕмӕ Турцийы регионалон куыстуӕттимӕ. Уыцы хъуыддагыл дзырдтой фӕсарӕйнаг минӕвӕрттӕ сӕрмагонд ӕмбырды рӕстӕг. Ахӕм онлайн-конференци фӕсарӕйнаг амалхъом адӕмимӕ ацыд фыццаг хатт. Дзӕуджыхъӕуы базарадон къабазы рӕзтӕн хорз уаид ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты минӕвӕрттимӕ ӕнгомдӕр куыст куы кӕниккой, уӕд. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ мадзалы фӕлгӕты ныридӕгӕн фыст ӕрцыд цалдӕр ахсджиаг бадзырды. Подписан протокол о намерениях. Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн Иран ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн иумӕйаг базарадон хӕдзар Персия, зӕгъгӕ. Уый кусдзӕн дыууӕ бӕстӕйы ӕддаг базарадон ахастдзинӕдты рӕзтыл. Куыд зонут, афтӕмӕй ныридӕгӕн бадзырдтӕ дӕр бафыстам. Ӕхсӕнадон транспорты куыст бауромын кӕнӕ аивӕн уыдзӕн санитарон-эпидемиологон уавӕртыл ӕнцайгӕйӕ. Ног закъоны тыххӕй фехъусын кодтой парламенты ӕмбырды. Закъоны проектӕн ис уӕлӕмхасӕн уагӕвӕрд. Фыст дзы ис, бӕлццӕттӕ ласӕг компанийӕн барлӕвӕрд кӕй цӕуы цӕрджыты тӕссаг уавӕрӕй бахизынӕн, маршрут аивын кӕнӕ та йын бынтондӕр йӕ куыст бауромын. Уырдӕм хауынц ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны мадзӕлттӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм уыимӕ ахӕм ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты федералон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ кадджын уавӕрты бӕрӕгбоны арфӕтӕ ракодтой Гобаты Заликкайӕн. Ацы аз бӕрӕг кодта йӕ 100 азы юбилей. Зӕгъын хъӕуы ӕмӕ юбиляр йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ куыстуарзондзинадӕй фӕсивӕдӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Царды зындзинӕдтӕ йӕ не ртасын кодтой. Хуыцау та йын бирӕ царды бонтӕ сныв кодта. Кӕстӕртӕм хистӕры фарн сыгъдӕгӕй хӕццӕ кӕнынӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Гобаты Заликъайы зӕрдыл арӕх ӕрлӕууынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг советон адӕм цы зындзинӕдтӕ баййӕфтой, уый. Заликъайы бинонтӕ бирӕ уыдысты, ӕрмӕст сывӕллӕттӕ дзы уыд 16. Сӕ хӕдзарӕй авдӕй ацыдысты Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Хъыгагӕн, ӕхсӕзӕй фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Ӕрыгон чызджы уӕхсчытыл ӕрӕнцад хӕсты уӕззау къух ӕмӕ иннӕтимӕ къахта танктӕн акъоппытӕ. Хӕсты фӕстӕ 20 азӕй фылдӕр бакуыста хуыйджыты фабрикӕйы, фӕлӕ йын мызд фаг кӕй нӕ фыстой, уымӕ гӕсгӕ ацыд Грознамӕ фӕндаджы уӕлцъар ивыны куыст кӕнынмӕ. Йӕ фӕллойадон стаж у 40 азӕй фылдӕр. Ныридӕгӕн Тотырбеджы чызг зӕрдиагӕй цин кӕны йӕ кӕстӕртыл, йӕ бон куыд у, афтӕ сӕ рӕвдауы. Уыдон дӕр сӕ нанайыл тынг ӕнувыд сты. Хир кӕд уже ашу уже уӕларцау, уӕддӕр нӕ рох кӕны, кӕмӕн йӕ гуырӕн бон кӕд у, уой. Мӕ сӕхи афтӕ хицӕнӕй ӕрвӕры пенси куы райсы, уӕд мӕнӕ уымӕн уыйас рацӕуӕн, мӕнӕ уымӕн. Ацы аз бӕрӕг кӕны йӕ 100 азы юбилей. Лӕвӕрттӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстимӕ йын йӕ дуар бахостой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Уыдон уӕлдай кадыл банымадтой абон Заликъайы фарсмӕ ӕрбалӕууын. Бабӕрӕг кӕнӕм нӕ хистӕрты, чи радта йӕ ӕрыгон бӕттӕ, уыцы тыхдзинады ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъын, стыр арфӕ Хуыцау ракӕнӕд, дзӕбӕх нӕнизонд, чи сӕ уыдон нӕнизӕй цӕрӕнт. Цард афтӕ рауад, ӕмӕ Заликъайӕн хи цот нӕ рацыд, иунӕгӕй цӕры йӕ хӕдзары, фӕлӕ йӕ бирӕ хиуӕттӕ йӕ ӕнкъард кӕнын нӕ уадзынц. Ӕрвылбон дӕр ӕй бабӕрӕг кӕнынц. Сӕ кадджын хистӕр юбилеймӕ раздӕрау ӕрбамбырд сты йӕ уарзон адӕм. Заликъа сӕ йӕ фӕлмӕн цӕстӕнгас ӕмӕ мидбылхудтӕй барӕвдыдта ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта. Цард ӕндӕрхуызон рауадис. Мах бирӕ тухитӕ федтам ӕмӕ уын Хуыцау ахӕмтӕ макуы фенын кӕнӕд. Рӕсугъдӕй 150 леттӕ фӕцӕрут худгӕ-заргӕйӕ. Абон Гобаты Заликкайы номыл хъуыстысты амӕй-ай рӕсугъддӕр ӕмӕ зӕрдӕбындӕр арфӕтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстон хабӕрттӕ. Театрдзаутӕн загътой нӕ ног фембӕлдмӕ. Цӕгат Ирыстоны театралон сезон кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ацы аз сӕ къӕбицтӕ фӕхъӕздыгдӕр сты алыгъуызон цымыдисаг спектакльтӕй. Куыстой вӕллайгӕйӕ, уый тыххӕй та сын аивадуарзӕг кодта уӕлдай аргъ. Фидӕнмӕ артисттӕ цавӕр пълӕнттӕ ӕвӕрынц сӕ размӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Адон чызджы ӕви лӕджы къухтӕ сты? Ӕддагон нӕм куы рбацӕуы, цӕрӕнбыхст-ӕмбӕхст байдайы. Зӕххон хуыцӕуттӕ ӕвдисы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты заманы сылгоймӕгты уды фидардзинад. Уыцы рӕстӕг бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой. Цалынмӕ сӕ дарджытӕ хӕсты уыдысты, уӕдмӕ иунӕгӕй хъомыл кодтой сӕ цоты, кастысты хистӕртӕм ӕмӕ уыимӕ кодтой нӕлгоймаджы куыстытӕ дӕр. Фӕлӕ ӕппӕт зындзинӕдты сӕрты сыгъдӕг зӕрдӕимӕ ӕмӕ кадимӕ ахызтысты. Уый тыххӕй сӕ Гаглойты Владимир йӕ драмӕйы рахуыдта зӕххон хуыцӕуттӕ. Ил цӕгӕйдӕр зӕххон хуыцӕуттӕ. Уыдон сты ахӕм режиссер, куыд Бекъойты Розӕ, нывгӕнӕг Чаласаты Магрез. Ӕмӕ кӕд ис зӕгъӕн, зӕххон хуыцӕуттӕ цы сты, уӕд ӕвӕццӕгӕн уыдон сты. Сӕвӕрдтой спектакль сӕ ӕрыгондзинады тыххӕй, цы фӕлтӕры хсӕн цардысты, цы адӕмыхаттимӕ куыстой, уыдоныл сӕвӕрдтой спектакль. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ирон спектаклӕй стӕй уӕлдайдӕр та уӕлдайдӕр та ахӕм хъӕрмуд спектаклимӕ хъӕуы кӕнын. Театрдзаутӕн рӕстӕгмӕ хӕрзбон ӕнкъардӕй загъд ӕрцӕуы. Фӕлӕ Уалыты Гиви куыд загъта, афтӕмӕй театры дӕр фӕхъӕуы баулӕфын. Спектакль бабӕрӕг кодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ӕмӕ культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Къубалты Эльбрус. Уый тынг ӕхсызгон уыд аивадуарзджытӕн ӕмӕ артисттӕн. Театралон сезоны кӕронбӕттӕнмӕ актертӕ ӕрбамбырд сты иууылдӕр. Фыццаг премьерӕ уыд фӕззӕджы, Ричард Ӕртыккӕгӕм. Шекспиры трагеди ирон театры сценӕйы ацы сезон айзӕлд фыццаг хатт. Йӕ режиссер Уалыты Гиви. Бахастой йӕ национ театры ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы хуыздӕр спектакльты хыгъдмӕ. О, дуне рафӕлдӕхт! Ӕмӕ мӕ у! 85-ӕм сезоны рӕстӕг премьерӕ премьерӕйы ивта. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты авд. Классикӕ чи уарзы, уыдонӕн Антон Чеховы ӕхсӕзӕм палатӕ, сабитӕн бременаг музыканттӕ. Ирд ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ рауад Ромео ӕмӕ Джульеттӕ дӕр. Ацы сезон бирӕ ӕрыгон артисттӕн байгом кодта фӕндаг ирон театры сценӕмӕ. Театралон сезон кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры дӕр. Театрдзауты ныхӕстӕм гӕсгӕ ирд ӕмӕ цымыдисаг рауад. Ӕнкъард кӕнынц, сӕ уарзон актертӕн сӕ рӕстӕгмӕ хӕрзбон зӕгъын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. 105-ӕм театралон сезоны кӕронбӕттӕмӕ ам сӕвӕрдтой Антон Чеховы комеди «Леший». Прощайте. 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 А то задержались бы. Залы къух бакӕнӕн дӕр нӕ уыд. Спектаклы сӕвӕрдта балхъайраг режиссер Богдан Петканин. Ӕвдисы адӕймаджы удыхъӕд, рухс, амондджын фидӕныл йӕ зӕрдӕ куыд дары, уый. Понимаете, мне показалось, что Мӕнмӕ гӕсгӕ нын бантыст уацмысы хъайтарты равдисын, Чехов сӕ йӕхӕдӕг цы хуызӕттӕй уыдта, ахӕмтӕй. Режиссер сӕм цыма автор цӕстытӕй бакаст. Ӕмӕ йӕ театрдзаутӕ дӕр куыд нӕ хъуамӕ бауарзтаиккой. Ахӕм бирӕ адӕм ӕрбацыд ӕмӕ зал цӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц. Театр та цыбыр улӕфты фӕстӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн йӕ аивадуарзджытӕм, цӕмӕй та сӕ ногӕй сцымыдис кӕна ирд спектакльтӕй. Дзадзойты Фатимӕ, Мӕхъиты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Шталф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.